Ani koroksa sat ani sanai nogo faimani porok chini param chaini je sugia charai okra rongni bagui ri rok rohoro jora jora o borok rang rok busubao sar songni nogo faimani Indranagoro tabo gang chini sar songni nog phurungnai belai kheno naithok design borok khub simple tongo tei chini param chaini borok rokno belai kheno borok hamjago ya borok thangai maya phano abo chini sar songni nog abo chini sarni kwbangma award manmarok abo hwnkhe sar songni jotono room abo dining room hwnkhe abo hwnkhe borokni kitchen belai kheno khakwar chini bosongni yaphano anu ring ringui tubui borok rang rok tei ri rok chubao bini khoroksano sajla bini sajla hwnkhe America o tongo borok tisangni no tongo tabo bo anu tini jorani waitam waiburi borok phone khaikya mani rok trang khaidi hinui tabo ang khaijak chini sanni nogo mani rok trangnani hinui abo jotono borokni nog iko nai di belai kheno naithotok nog hwnkhe jotono no ang koyo chini dokani borok rok nogo buini bosongni borok se chini bosongni borokni bagui khakwar khe chubaui mano hwnkhe chumbo khaidi chubalaino ang jotono no koyo chini takhuk songno khaidi chumbo hwnkhe chubalaino abo khai borok phataro Indranagoro asukjaknai kisa asugui nainai ang tak asukna saringya phi ang aro sar songni nogo asugui nobar sao mani jak ambai